Kapang hu banga mohol cinine, kuma mohol cinina JCB ponpo, dampar ponpo kapatuk makapatuk, empita kapang hu, lapen sangkita kapang hu. Lasi nili tumang cuning ribangke lapulo, karbinglong CM Dr. Tuliram Rohang Sarap panda cuning ribangke lapulo, non prabjin pen la sartikram sahan bangke arku pen pasun vek nangpo. Bajikre isira minuting ko apor alom, Rangers are duty nang toilo, Hawaii pura side na duty dam thapulo nitum khanang toilo, nitum laso teng duty claim lo, lapen Rangers are duty nang toya teng pen, ahomu nebam lo, suguna teng di khela hum thom, lapen ke bike splendor bike ihum nebam lo nitum, patumi, lapen la kinep check pen, afit, ini tum khanang khernang hab lo, boron kram sa puinut. Hawaii purulong boron kram sa puinut thengpiga chonghu siguna thengpiga chonghu nayamuni nitum phanang dom lo tumi nitum pena nang check lo kewang mang gari lo nei nang tum khela lo nei nang tum nitum duty ke claim ke la kelu ya phanok lo de pc nitum duty ke claim le do nitum emena duty che claim ta le vedet lo la se alang bang inut arleng thian da so se je nitum phan dom nang pilo lapan ke Akorte. Pia posila an domnai pilong pop ma alang lia korte pues tame forest board chairman inut dolo lapen ke inut in charge cholo ranger cholo inut laso lahai tuma joine posi nitum osomar mati nitum arenga ve pin pen nanglang rock pen nitum phala an dom nang pima posi nitum chema thalo lapen ke meme hinunu nitum phan towe funang konglo nang tum hongkep arnisi income aveo somar nang tum kupilo lahai ke claim nei nang tum lahai nep nei non mat lu non mat nang tum chethonamon usini tum hanang pulo athini tum komane hem pen ni tum kinep ke van kali komane hem dam pen ni tum nebor ile ke van kali towar lon tum petroling ke dam hot thela hum thom la pen bike tapen bike hum siguna thengpi long lo ni tum lasi ni tum phan mimet junono to nang ton lo nang thilo ni tum phan lasi lasona munit pulotang ne thengpi ka chong hu tum ni tum forest department aphan jong se kang hu tum sin tum la pan na kang ton na kang thi pulotang te ni tum duty ka che claim ta ning dono jin an sidu ni tum amun nang liga ning je son ke ni tum ta juno athe nang ton pe ka ni tum phan athe department aphan sin kang ton ni tum privacy phan kang ton bosone ka pregalam itum department aphan isi forest department Assam forest department aphan sin tum na kang ton lasi laso kang ton kona pensa lang aja kong elong ma lake akethi ding tum postame alang aphan tarlip nangi ta tumi nang li tum kenep do theng pi ge ko pi theng pi lo la pen market value kwan bak doi la so theng siguna theng pi sai de tumi nep lo la pen apisa bang ke 51 piece apis bang long lo la pen thela hum thom kona dim loi nep dam na Hawaii pur station adung Karbiang long pen Assam border long sinep long lo patu Khojai district si pon pola tu. labang so boron kram sa pu bona munit ani wang da la son theng pi chong hu si claim bom birta ke long mang je aju pon bom palam sin tum birta long lo la pen dude sang se pen tum claim bom lo la anar ni pen tum rebom asta me long le asa tumi bang ke anar lo erdang si hela pachi yeng lo la pen komane amalik bune pinela a number lang lo polon de chini de agari number bangke 0714 labang so agari pensi alang linang dun bom lo lapen nitum labang sogari ke kang hu tum gari be nitum mana kelong lo athela tum ta kat lab lo tu. lapen la jitu baida bang da kaju lo mat itum bang ke jitu red handed long ko ppc ke long ma labang so hormu bang ke one lab lo itum non dak department lo sidolo labang ke Pen sangkita kapang hu banga mohol cinine, kuma mohol cinina JCB ponpo, dampar ponpo kapatuk makapatuk, empita kapang hu, lapen sangkita kapang hu. Lasi nili tumang cuning ribangke lapulo, karbinglong CM Dr. Tuliram Rohang Sarap panda cuning ribangke lapulo, non prabjin pen la sartikram sahan bangke arku pen pasun vek nangpo.